¿Qué pasa, gente? El día de hoy estoy aquí en mi terraza. Feliz domingo, feliz tardecita, donde quiera que estén. Y estoy aquí, me subí a la terracita a escuchar el sonido de estos milagrosos móviles de viento. Y pues misteriosamente, hoy no fui al centro, yo quería comprar algo. Estoy en el Marqués Querétaro, en Villas de la Piedad, para los que quieran venir aquí. Estoy aquí en la terracita, vean. Ahí está una perra. Ahí está una perra muy tomando el sol. Está, miren. Una perra que muerde. Y a mí me da miedo pasar por al lado suyo, ya que me mordió. Pero este perrito me defiende de ella. Deleiten el sonido milagroso de nuestros móviles de viento. Hay uno de bambú y otro de metal. Bueno, gente, se me está acabando el tiempo. Así que feliz domingo y que pasen un bonito fin de semana.